Chiamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak CDI bang fang kha he nung hmanh ning Lai lian ah ka lung di riang ko ning. Lairam chuak hranchaw ai kilvai mangfam ni kan par cia ah zawng le ngau bang i seh hna. Ni nu phen a ṭian cang tin khua caan rel cia. Hluai min cung ṭhu fiak fai va te aw khing riangmang lo. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong siamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak CDI bang fang kha he nung man ning Lai ni lian ah ka lung di riang ko ning. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak CDI bang fang kha he nung man ning Lai le lian ah ka lung di riam ko ning. Lai le lian ah ka lung di riam ko ning. Thil dang zong zong ai maw hiali nang ka nei hi ka lawng Isu. Thil dang zong zong ai maw hiali nang ka nei hi ka lawng Isu. Oh, ka lawng. Salm 103. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bangin ka ṭhawng. Hramthawk ca thla camnak caan si rih lai. Kan zapi te hin thla cam hna usih. Hallelujah. Dawtnak dong lo ni fatin te kan nunnak ca lam an kan hruai i Bawipa tunin cio dawh dam le lawm tein an kan phanhter tu ka Pa na min thangṭha um ko seh. Bawipa tuchun ni caan ah nangmah thangṭhat ding i a rak chuakmi kan zate cungah pumpak cio kan nunnak na thluachuah um ko seh. Bawipa tuchun ni caan nangmah kan thangṭhat ah nangmah nih kan telpi law na hla thiang kan saknak siseh Bawipa na sin i thla kan camnak siseh na bia kan theih lai dingmi vialte pumpak cio kan nunnak ah kan ca a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko. Bawipa tuni kan thangṭhatnak kan pum kan hram thok in a laifang dongh tiang na thiang thlarau ṭhawnnak he kan telpi ko. Pumpak cio kan nunnak ah na thluachuahnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Na cungah kan i lawm tuk kan nunnak kan caan kan i zong vialte na kut thiang chambu in Jesuh na min thla kan cam kan biakmi ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sungah kan petu kan biakmi Pathian hmaisa bik min thiang thangṭhat um ko seh. Dir khomi vel kan dir hna la le dir kho lomi zong kha kan ṭhut hmun te Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. A pakhatnak bik ah holh in ka chim kho lo timi Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Amen. paruk chungah kan hmuhmi 27 na lungre a thei le na awlok a chon thawngin na nunnak tlawmte tal a sau kho deuh mi aho tal nan um maw ti cun 30 ni ah ka hmuh ṭhanmi cu cucaah thaizing ni lungretheihnak cu a za in a ngei ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak chungin a tang chawnhchih lengmang hi a herh lo tiah ka hmuh. Amah Bible ca nih hin zeidah kan chim duh ti si ahcun thaizing kong ah hin hohmanh lungrethei in um hna hlah usih. Tuzing caan ah lungrethei le ngaihchia in hika hmun a phanmi nan tampi ko lai. Sihmanhsehlaw nan thilrit vialte kha kaltak in Pathian kut chan in ah tuzing caan ah hin nan kan ngei cun timi in Pathian thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Nan lungthin dihlak tein hi lai ah Pathian sunparnak caah kan dawng tein sa ding in kan sawm hna. Nang rian na ṭuan ka hngal. Nukhukhan ning thei ka herh lo, ka ca ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpi mi nuamh le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlun ah ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziah menmi an si. Na biakam lawng a fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak kong zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuamh le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei ca himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpi nuamh le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. A ka. bawm zungzaltu, lamhruaitu le hupphengtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih rak kahter hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaangfah kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak an nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka hmuh ta lo, khawh lo duhdawtnak an nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le teinak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. An nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah ka hmuh khawh lo duhdawtnak. An nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, khawh lo duhdawtnak. Pathian kan sakmi Pathian sunparnak co ko seh. Sunglawi khun, dawh khun le ṭha khun in Pathian thangṭhatnak a kan pekpiaktu kan worship thar hna, kan media, kan music nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan aw nan zai, nan sining vialte a sunparnak in hmang chin ko hna seh. Bawipa ṭha tuk i tuzing ah hiti bantuk ni thar caan thar chungah nunnak damnak a kan pe i caan ṭha caan sunglawi a kan petu hi kan biakmi kan Pathian si caah a hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Tuzing ka thinlung ah ummi cu kum khat chungah December thla kan kir ṭhan rua tiah ka ruat. Tleih cawk lo deng tiangin Pumh khawmh kan fel. Hmunkhat ah kan i tlar hna. Motor ka a rak rami kan um, a lut cuahmah mi kan um, a ṭhumi kan um. Zeitluk in thla ECBC Khrihfabu member hna Bawipa nan tlaih nan chan Bawipa thangṭhat duhnak lungthin nan neihmi hi a sunglawi tuk i hi pinlei zong hi ti bantukin Bawipa nih damnak kan pekmi chungah amah thangṭhat duhnak lungthin nei zungzal ko hna si a rak rami vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi kanmah lawng si loin khual lei tete in a kan pumpi mi nu mi cu donnak kan man nei lai i ka hin Indiana nan si sui siseh Mercy pi siseh a dang tete na kan pumpi mi nan um si si ahcun nan umnak te dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm ta hna. E ka lei hin ka lei tete an to ve ko he Mercy pi zong asile dang cu kan um rua lo te. Kha si le lunglawm te kan in don hna tinak kan zape ven beng ta seh. Kan i lawm tuk nan um nan ṭhut tonak nan um kal pa hmun khat te Pathian kan thangṭhat ki ti he a sunglawi tuk hringhran i kanmah minung ah kan in rel ko cang hna tu he hi pi lei zong ah kan pal lengmang ko ti te kha ka ten sawm zong kan van in duhmi hna a si. Vawlei a si bantuk tein Bawipa Pathian nih kan Baibal cu chungah vawlei in sermi cu vawlei ah kir ṭhan lai tiah Cathiang a tlinnak ding caah kan Khrihfabu in ngaihchiatnak fakpi zahan ah kan tong i kan Khrihfabu chungtel chungin Ka hin kan hawi a simi Pi Siampui i a nau Pi Van Lal Kung i kum 40 le kum li nih zahan ah mual a kan liam tak i Kawlram Letpanchawng ah Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Zahan suimilam pakua reng lo ah khan kan pastor siseh chungkhar unau hna an inn te ah kan va kal i suimilam pakhat le minute pakul kal si. Cuan thlacamnak te zong kan tuah i hiti bantukin a nau nih a kaltakmi Pi Siampui i zong siseh a tantakmi vialte Bawipa nih in hnem ko hna seh. Cu he pehtlai tein tuzan ah Khrihfabu min tein hika hin topinak um lai i kan ngaihchiat caan ah kan lunglen caan ah cu hlan ah kan i topi bantuk tein tuzan ah hika hin topinak zungah hong chuak ding tein kan in sawm hna ti te kha ngaihchiatnak kong he pehtlai tein chim sawm thanh kan van in duhmi hna a si. A pahnihnak te ah lunglawmhnak chim kan van duhmi cu Bawipa nih thlaw kan chuah ni si i tuzing hi kan ra lawmh ni zong si, kan lunglawmhnak zong a si, rimhmui khunnak khun in Bawipa nih ni le caan ṭha a kan pekmi si. Cucu zei thla si ti si ahcun hika hin Pastor Mangte hika hin tuzing ah sunglawi taktak in Bawipa nih hika kan Khrihfabu ah mino pastor hitin a kan pek i tuzing ah thlacamnak program te zong kan van neih lai dingmi a si i cu program kong he pehtlai te zong cun hika pum dih te hin hmunkhat tiah kan lunglawmhnak kan thluachuah hmuhnak vialte upa nih chungṭuannak zong in kan kan neihpiak i dineinak zong in kan timhpiak i hika pum dih te hin pum dih program in pastor nih thlacamnak program ti kha peh lai. Cu dih le cangka in hmunkhat te ka lei kan hawl lei ah hmunkhat te ah lunglawmhnak tirawl zong kan i hrawm te lai timi te zong kha kan sawm than kan man in duh hna. Hika hin kan mino pastor thar Pastor Mang Lian Thang zong Bawipa nih hmang seh law a hmuraka a sining vialte hmang seh law sunparnak ding caah hmang ko seh. Kan i lawm tuk tinak cu pe van beng ta ko seh. A sunglawi tuk Pathian thluachuah a sunglawi a si timi te kha hika nolh lengmang ka van duhmi a si. A pathumnak te ah kan hnu zarh i zel kong Khrihfabu cheuhra cheukhat i zel i kuatnak kong kan thanhmi te kha lam hla deuh i kan member a ummi suimilam pakhat pahnih in farm lei a ummi lam hla deuh ummi ca te ah khan a si lai ti te khan nolh ta kan van duhmi si. Zel kan kuat tikah khan phone number si loin email te kha si lai caah khan check i nan kan kuat zong si ah si zel nan kan kuat zong si ah memo te ah khan na UN min na hman si le na UN min te siseh cheuhra cheukhat kong ah siseh tha tein note timi chinchiahnak timi te khan tial khawh ding zong kha kan van in sawm hna. Kan tuah le cangka in lamhlat in cheuhra cheukhat Bawipa sin nan pekmi zong kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte hna Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Kan hnu zarh kan cheuhra cheukhat ka zo ko dollar thong sawm thum le thong ruk cu Bawipa nih thluachuahnak an pekmi hna zeitluk thla peknak lungthin nan neihmi tim te kan hmuh caah kan i lawm tuk. Kha zel kong te kha thanchi kan van in duh ṭhan hna. A pathumnak te ah sunglawi takin a voi 70 le voi ruknak Bawipa nih miphun phunkhat ah kan ser i cu a voi 70 le voi ruknak kan Lai miphunpi nih cu CCSO hruainak in hmaizarh a rak ra laimi cawn niruk ni zingka suimilam 10 ah kan hawlan sunglawi tein CCSO nih an kan tuahpiak lai i cuka cun a fah bik na ngan bik tiang miphun dawtnak he rak rat ding kan van in sawm hna. Hi an khual lian an kan sawmpiak i Reverend Henry Van Ceu Lian siseh hlasak a thiam ngaimi Hani khuaiti zu a thlum takmi mu mah zong an kan sawmpiak. Din ei phunphun kan ei bal lomi sathluak siseh sabuti siseh a phunphun an zuar lai i cu lawng hmanh silon t-shirt a phunphun zong an zuar lai caah cu lawng hmanh silon van luhka bak ah khin camera nganpi in hmanthlaknak ah chungkhar siseh pumpak siseh hmanthlaknak an tuah lai i a fa a ngan deuh a ngan chin na lu lei bak an in thlak lai i na kir lei bak ah hlam khawhmi pawl zong khi an tuah chih lai caah dollar fanghra fangkul sawm thum siseh din ei ding tete in tuahmi zong kha hi miphun dawtnak he case kha fang nga ca he fang hra ca he fang kul ca he zakhat ca he tampi van i san ding in kan van in sawm hna. Sunglawi tak miphun ni kan hmang hna lai ti te kha hika zawn te hin CCS lo in CCS lei in than an van kan duhter mi si i hi ti bantuk ah kan timtuah piaktu kan CCSO kan upa hna nan cung zong kan i lawm tuk. Bawipa nih ni khua caan ṭha kan pe seh. Kan hawile tampi Mirang zong an rak rai la caah kan Lai miphun kan angki thawi phunphun in khi ni khi cu kan hmang te hna lai ti te kha ka zawn ten sawm than kan man dih hna. A caan kha zingka nazi 10 si te lai. Kan CE department lei ten thong kan in thanh duhmi hna cu atu thong kan in thanh hna hlan popo cu zingka ah church school kha kai a si rih ko lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk pulpit tlang in kan i ready cang an ti hnu tu in pumh lio ah church school kai kha si ṭhan te la ti te le cu ko cun kan fale kum 5 cung a simi popo kha atu te hin church school kainak form te kha si si siama sinah pek khawh than khawh a si cang ti te kha ka zawn ten CE lei in than kan man in duhmi hna si. Kan i lawm tuk ti zing ah fanu fapa cunglei tanglei in a caan a kan hman piaktu vialte hna Bawipa nih a sunparnak ah in hmang ṭhan ko hna seh. Ka van to te hin nubu lei in kan nubu president ka van sawm lai i nubu lei in caan tawite Khrihfabu sinah thawngthan an van duhnak si ko lai. Kan nubu president ka van sawm. Nan zapi te Bawipa nih thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Bawipa thlang thiang i rak chuakmi fanu fapa dihlak Bawipa nih thluachuah za he lam in hruai cio ko hna seh timi te kha hmasa te ah khan van chim ka duh. Tuni caan hi caan zong a van i tet ngai ti kha kan van thei ko na tein a herhmi te thawngthanh ding te le sawmnak te kha thanh kan van duh ve caah khan kan van i tanh ko timi te kha hmasa te ah khan van chim ka van duh le ECBC nubu hna zong cu hlan chung a liam ciami caan ah kanmah le kan khap tawk tein Khrihfabu chung in siseh Khrihfabu lengah Bawipa rian kan ṭuannak ah Khrihfabu a hme bik in a ngan bik tiang nih thazaang nan chuahnak le caan nan pek cionak thawngin khan tampi Bawipa rian kan ṭuan kho. Nan dihlak Bawipa nih thlaw in chuah hna seh timi kha hmasa te ah khan van chim ka van duh. Cucun general meeting khi a ra kho lomi minung tampi kan um tawn tikah khin nubu nih khua kan khanmi le kan i timhlamhmi te khi a thei lomi zong tampi kan um tawn caah khin tuni caan te zong ah khan general meeting ah khan cun vai kan rianṭuan ciami zong kha tampi cu kan van chim cang le kan rianṭuan lai dingmi te zong kha mipi kan tlin lio te si caah khan van thanh kha kan van duh hna caah ka van dirnak kha van si le liam ciami caan ah khan khoi khonbawm a si ah Jesuh khualbawm a si ah phunkip tein nubu hna nih cabawm kan in phawtmi tete hna zong ah khan lungtho thanuam tein khan nan rak kan pek zungzal. Tukum chung zong ah khan tu hmaizarh chung in khan nu upa hna nih innkip te ah khan lawmbawm te kha kan van in phawt ṭhan hna la le April zarh khamnak te ah khan kan rak kholh ṭhan te la timi te zong kha pakhatnak te ah khan van thanh ta hna kha kan van duh. Cucun ECBC nubu hna hi leng chuak in gospel kan kal lonak zong a sau tuk cang. Tikah tukum cu gospel te kal ve ko hna usih timi te kha timhtuahnak kan ngeih caah khan April ni 14 khi CCBC Calvary Chin Baptist Church kan pawng te i Kentucky ah khin gospel kal kan i timi khi tik zong ah khin kan nu le vialte hna zong timhtuahnak nei cio hna usih law kal khawh i zuam cio hna usih timi te kha sawm kan duh hna. Cucun March thla zarhthumnak khi ECBC nubu Sunday a si tikah Bawipa sunparnak caah khan hlathiang zong kha cawn kan hau. April zarhthumnak ah April thla khan gospel kal ding kan si tikah khan caan kha ai naih tuk kha tikah khan hla cawnnak kha hmaizarh tein hin cu ṭin tein khin hruaitu hna nih khan nei hna usih ti kha kan duh caah khan hmaizarh tein khan zarh zan chiar te kha Viber te zong khan sawmnak te kha kan van tuah la le khi tik zong ah khan kan nu le vialte hna zong kan pa te hna zong nih khi tik te ah khin cun kan fanau te zong kha um piak kho rak kan zuam hna lo kan nu le te kha hong kan thlah piak hna u timi te kha sawm ṭhan kha kan van duh hna. Cucun June thla ni 22 ni khi ECBC nu vialte kha lengah chuak in i hawikomhnak kha nei ṭhan hna usih ti kha kan duh. Khi tik ni te zong ah khin timhtuahnak te kha kan thinlung chung tein nei cio hna usih law kan nu le vialte hna zong kha tel khawh cio i zuam hna usih timi te kha sawm kan van duh hna. Cucun August thla ni 17 ni ah khin nubu training zong kha tuah ṭhan ning kan i tim ṭhan. Khi tik zong ah khin kan nu le lawng si loin kan palte zong innchungkhar khar zeitindah kan hrithruai lai, kan falte hmailei ah Bawipa lei ah taksa thlarau an ṭhan khawhnak ding caah hi vawlei kan nun ve rih caah kan nun chungah khin vawlei lei zong in ṭhan kan herhnak khi parenting kan nei hna la. Khi tik zongah kan palte zong sia kan nulte zong kha tampi kai khawh i zuam te hna usih timi te kha cu ṭin tein sawm kan van duh hna. Cucun ECBC Sport Day ni ah khin fun kawl kan i tim. Khi ni zongah khin tampi a phunphun tein chumhṭhuannak in siseh kan tuah te lai. Khi tik zongah khan thazaang rak kan chuahpiak ṭhan rih ko u ti zong kha cu ṭin tein khan sawm ṭhan kha kan van in duh ko hna. Khavial kha tuni i ka van chim khawh tawk cu si lai le Viber tete zong in khan thawng kan van thanhnak te hna sawmnak kan van tuahmi tete ah khan vai chuah khawh le rat khawh kha van i zuam cio u timi te kha sawm kan van duhmi hna si. Tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Aa theimi vialte ra u tiin au tuah. Vanram kulh chungah hi thawngṭha kha an duh. Mi umnak vialte ah lawmhnak bia thanh u. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih misual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi vialte nih ngang len hna hlah seh. Vancung innka hung atu an lut kho. Lu nunnak lam ngai cu Jesuh a si ko. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih misual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi vialte an biakamnak a hmu. Ra duhmi vialte a zungzal in an nung. Ra duhmi vialte lu nunnak kha a um. Ra duhmi vialte ra u. Ra duhmi zeihmanh, ra duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thanh. A kan dawt kan Pa nih misual a auh hna. Ra duhmi vialte ra u. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Chuahcam tuak le February thla i ai ṭhi ummi anniversary caah thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan zong Bawipa nih a kan dawt i February thla ah ai ṭhi ummi kan i ṭhit cam tuak a phanmi kan um a si ahcun kan umnak tein kan dirnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. February thla chung i ai ṭhi ummi kan um a si ahcun kan umnak tein kan dirnak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Si kan i lawm. Cu ve bantukin February thla chungah a chuakmi birthday a hmangmi kan dihlak caah thlacamnak a si ṭhan lai i February thla chungah a chuakmi kan um a si ahcun kan umnak tein kan dir ṭhannak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Those who are born in February, could you please stand up? The pastor will be praying for you. Siseh, a dirmi tampi kan um. Bible ka rel lai, thla ka cam lai i thla ka cam dih in aa lawmhpinak ah zapeite kan bengh te hna lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian nan ṭuan, rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing nuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, vel na kan nei i ngandam te le thluachuahnak he February thla zong na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah maw Bawipa kan hmai ah a dirmi kan nu le kan pa an i ṭhitum camtuak maw Bawipa na phakter hna ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. An i ṭhitum rin tuni tiang innchungkhar an khuarnak ah telefa rosung na pek hna, ngandamnak na pek hna, thluachuahnak na pek hna i rian maw Bawipa ṭhaṭha na pekmi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hmailei zongah cu bantuk te cun nangmah nih thluachuahnak hum hna law, ngandamnak hum hna law, an ṭuan kawlhawlnak zongah hlawhtlinnak nangmah nih pe hna law, cuticun nu le va karlak ah ma Bawipa sual rianṭuannak Satan rianṭuannak um hngin lo tein ai daw kho camcinmi an si i tartlung tiang ma Bawipa hi ai daw zungzalmi nu le va an sinak lai zong an caah thla kan campiak ṭhan hna. Ma Bawipa cu ve bantukin ma Bawipa hi nu le va karlak ah caan ah cun hi buaibainak Satan rianṭuannak a um caan zongah nangmah mithmai a zoh khotu nangmah nih maw Bawipa kar na ceh hna i maw Bawipa thum na thlak hna i cuti cun dawtnak in a khatmi dawtnak in nangmah nih humzual zungzal ko hna tiin thla kan cam. Maw Bawipa cu lawng si loin Kana khua i nupi ṭhitumnak ah maw Bawipa a hramthawknak in a donghnak ah maw Bawipa mitsur hang thlum deuh na siampiak hna bantukin an i ṭhitumnak maw Bawipa hi rau ko hmanh sehlaw nangmah nih thlum chinchin in maw Bawipa nangmah nih thuamh ko hna tiin thla kan campiak hna. Ngandamnak thluachuahnak, taksa thluachuahnak, thlarau thluachuahnak nangmah nih hum ko hna tiin thla kan campiak ṭhan hna. Cu lawng si loin hi February thla chungah a chuakmi kan nu kan pa le hna, hi kan nau le hna, kan fale vialte hna caah thla kan cam ṭhan. Maw Bawipa, nangmah nih lam na hruai hna i chuahcam tuak zong sunglawi tein maw Bawipa na phaktermi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hi chuahcam tuak nih hin maw Bawipa nangmah an theihtertu, nangmah an lawmhtertu, nunnak thluachuahnak maw Bawipa an rel zia an thiam khawh nakhnga nangmah nih lamhruai zungzal hna law cuticun maw Bawipa tukum i hi chuahcam tuak sunglawi tein an hman bantukin hmaikum caan zongah hi chuahcam tuak hi sunglawi te ngandam tein maw Bawipa hmang kho ṭhan mi an si khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa hi an siangkainak ah siseh, an rianṭuannak ah siseh, an khuasak tuntuknak vialte zongah nangmah nih hlawhtlinnak pe zungzal hna law na sinah ai lawmmi chuahcam tuak a dongmi le ṭhitum camtuak maw Bawipa a dongmi an si khawh nakhnga nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan cam. Tuchun caan ah maw Bawipa kan hmai a dirmi maw Bawipa vialte zong nangmah dawtnak a thei rih lomi kan um sual a si zong le maw Bawipa hi nangmah na sermi thil vialte nih nangmah lamkaltu ṭha a can i nangmah dawtnak an hmuhnak ah can khawh nakhnga le zarh fatin na thawngṭha an theihmi in siseh maw Bawipa hi cutup le maw Bawipa an ngeihmi na thawngṭha in nangmah khamhnak thawngṭha maw Bawipa na dawtnak hi a thei khotu an si khawh nakhnga an nunnak lamthluan nangmah nih thlaw chuah hna law lamhruai ko hna tiin thla kan cam. Cu ve bantukin nangmah an i lawmhmi nangmah ah hi thluachuahnak a rel zia a thiam zungzalmi fanu fapa an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah maw Bawipa kan hmai a dirmi hi kan nu le kan pa ṭhitum camtuak caah siseh birthday caah maw Bawipa thla kan camnak hi nangmah nih kan cohlan piak law thluachuahnak pe hna law ngandamnak pe hna law maw Bawipa lunglawm thanuam tein nangmah an thangṭhat zungzalmi an sinak lai an nunnak na kut cungah ap buin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun lawmhpinak in zape bengh hna usih. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tu caan cu Pathian nih sinin thluachuah kan hmuhmi chaw le va in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i hika hin thawhlawm khawltu le hlasa ding kha hmai ah zaangfah tein va kan chuahpiak u law Baibal ca ka van rel la. Baibal ca ka van rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun, a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan a thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kanmah le kan i ṭheh hai ning cio in kan chawvan Pathian thangṭhat hna sih. Music he cawnṭinak caan zong kha kan neih lo caah khan music he kai keih lonak le kai palh sualnak hna um ahcun rak ka ngaithiam ti u timi kha hmasa bik ah zaangfah nawl kan duh hna. Maw hawikom dawt khuazei dah na. ṭhawl bal lo. Hohmanh ka aw thei in ka hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah ka nei ṭi lai. Ka khamtu bawi rian cu ka ṭuan cang lai. Zaangfahnak caan sung bik a liam sual lai. Muihnak chungah tlau cang mi kei caah luatnak a si. Thisen sung bik thetmi. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei in ka hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah ka nei ṭi lai. Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei in ka hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah ka nei ṭi lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtnak in nifatin lam ah kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Nangmah nih lam na kan hruai i nifatin kan nunnak ah na kan umpi i rianṭuan khawhnak, cawlcangh khawhnak zong lam na kan hruai caah nin ni tiangah kan nih Khrihfabu hna zong daihnak he na kan umpi caah ka pa kai lawm tuk tiah na sinah lawmhbia ka chim ko. Atu chun caan zongah ka pa nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong na kan pek ṭhan caah hin ka pa kan na lawm tuk hringhran ko. Hi kan pumnak cung vialte chung nang tu nih hin na kan umpi lai ti zumhnak kan ngei. Nangmah tu nih lam na kan hruai i hika hmun na kan pumternak chungah hika hmun kan rat tikah ka pa nangmah nih na kan thluachuah ciami ka pa kan hmuhmi chawva nangmah sinah kan van ap ṭhan. Kan chawva vialte hna cheuhra cheu kan in siseh, kutput thawhlawm sisawh in siseh, kanmah le kan ti khawhnak kan i pekchanhnak vialte ka pa nangmah nih a thei dihtu na si caah na cungah kan lawm ko. Nangmah nih lam na kan hruai bantukin hmailei zong hi nakin peknak thinlung ah ka pa a ṭhawng chinchinmi na fale kan si khawh nakhnga zong nang tu nih lam kan hruai in thluachuahnak kan pek piak. Ka pa an pekmi vialte nangmah nih lam hruai ko, thluachuahnak kan pek piak ko tiin na fa Jesuh min in thla ka cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing Cathiang kan rel dingmi cu Hebru dal li caang khat in caang 13 tiang si lai. Atu. tu cu Pathian nih dinnak a rak chimmi kha kan hmuh nakhnga a biakam kha a kan pek i cu kammi dinnak chungah cun lut loin nan um sual nakhnga lo ralring tein um u sih. Annih nih an rak theih bantuk khan thawngṭha cu kan theih cang, sihmanhsehlaw an theihmi bia kha zumhnak in an cohlan duh lo caah an caah zeihmanh a ṭhahnem lo. Cucaah ka thin a hung i biakam tein. Harnak na sung tlung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu a kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl. Siseh na fanu na thlau maw? Sui le ngun tampi cu na kawl. Siseh na fapa na thlau maw? Vawlei va sui ngun si lo. Fanu fapa kawl cang si. Vawlei hi a ning in co law, na nunnak na sung tlung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Inn le lo ṭha tampi na kawl. Siseh na nupi na thlau maw? Thil puan ṭha tampi in na khawn. Siseh na pasal na thlau maw? Vawlei chawva duh a tling ko. Siseh na Pathian na thlau maw? Vawlei hi a ning in co law, na nunnak na sung tlung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Bawipa na sunparnak co ko seh. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hosanna ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuchun ni tiang hna zongah ka Pa kan khuatlang ah damnak na kan pek i O ka Pathian thi le lonak vialte chungin luatnak na kan pek i tuchun tuzan lei caan zongah nangmah thangṭhat hmunnak hmun ah hi vialte minung hna zong ka Pa na kan auh ṭhan caah Hallelujah ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Dawtu Pathian Bawipa luan ciami kum 2023 chungah kan Khrihfabu ah ka Pa pumpak chungkhar ah damnak na kan pek i thi le lonak chungin luatnak na kan pek i 2024 chungah ka Pa dam tein lunglawm tein na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk i lawmhnak kan chim a si. Ra lai dingmi caan zongah ka Pa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih law kum 2024 chungah ka Pa ahohmanh tuatlau lo tein dam tein chungkhar tling tein ka Pa kum thar le kum hlun ai ṭhennak tiang 25 chung zongah ka Pa kan phanter hram ko hram ko so ti zaangfah kan in nawl. Cu lawng hmanh si lo dawtu Pathian tuzan lei caan ah na salnu nih ka aunak. thlacamnak aw rak ka ngaihpiak ṭhan rih law kan Khrihfabu chungah ka pa hruaitu upa vialte caah thlacam in ka pa na hmaika ka rak dir. Kei cu a tlingmi ka si lo, mi chambau ka si zia ka fiang te na hngaltu na si. Sihmanhsehlaw mi chambau kha hman na duh hna i ka pa tuzan lei caan zongah na ka dirter caah ka nunnak hi ka pa ka hmur ka ka na kut chungah kan chan. Hi chungah ka pa Khrihfabu chungah hin department phun kipa ka pa hruaitu upa vialte nangmah nih na kan chiahpiak hna i Khrihfa upa nu upa in cha sukul sia siama hna siseh mino hruaitu upa vialte hna le dawtu Pathian Bawipa mission department hruaitu upa vialte hna o ka pa building upa hruaitu vialte hna biakinn zohkhentu in siseh ka pa ringawn a tummi vialte kan fak le kan nau vialte hna le media kan tlaihpiaktu hna ka Pathian Bawipa CSO rian a ṭuanmi vialte hna Chinlen khalap in si hna seh ka Pathian Bawipa nangmah lamhruainak thawngin nihin ni tiangah ka pa damnak na pek hna ṭhawnnak na pek hna i ka Pathian Bawipa na fanu nih ka chim khawh lomi department kipa ka pa nangmah nih Bawipa na ka hngal lomi ah nangmah nih na kan theihpiak i aw ka Pathian Bawipa ra lai dingmi caan vialte ah an rianṭuannak chungah ka pa nangmah nih lamhruai ṭhan hna sawh ti zaangfah kan in nawl. Hruaitu upa vialte hna hi aw ka pa na rian thiang an ṭuan chungah hin ka pa nangmah nih ni ceu ṭha na hmuhter hna bantukin thinlung chungah ka pa nangmah thangṭhatnak hi nifatin tein nei hram hna seh law ruahnak lungṭha kha pe hna law thiang khua kha nangmah nih hmuhter hram ko hna. Dawtu Bawipa an kal lainak ding caan vialte ah hin Thlarau Thianghlim nangmah nih lam na hruai hna lo ah hin cun aw ka pa a har i a har hringhran tiin ka pa lungretheihnak le lungdonghnak in ka pa an um sual men hnga. Sihmanhsehlaw dawtu Bawipa hruaitu simi nih cun lungdonghnak pinlei ah ka pa harnak chungin le zawtfahnak vialte an ton lio caan zongah khan ka pa nangmah na um zia kha harnak chungin na mui hi hmuhter hram ko hna sawh ti zaangfah kan in nawl. Harnak ton loin cun aw ka pa na mui hi hmuh khawh a si lo ti hi pumpak an nunnak cio cungah fiannak kan pek piak hna law Khrihfabu an rianṭuannak kip ah le ka pa department kip ah hin Thlarau Thianghlim nangmah cu na um hrimhrim i nangmah nih lam na hruai hrimhrim hna i na dirkam ko hna ti hi hruaimi vialte zong nih kan hmuh khawh nakhnga ca dingah ka pa zaangfah kan in nawl a si. Hruaimi vialte hna zong ka pa kan i lawm tuk. Tukum chungah hruaitu upa ṭhaṭha na kan pek hna i ka pa kan thinlung ai lawm i kan thinlung he a dam tuk hringhran ko. Hihi ka pa zei ruangah dah si tiah cun Thlarau Thianghlim nangmah nih lam na hruai hna i an liang cungah ka pa nangmah nih na khinmi hna an si ti hi hruaimi nih ka pa kan thinlung ah kan ruah caah kan i lawm. Dawtu Bawipa kan in thangṭhatnak ah hin lungrual tein ka pa kan in thangṭhat ṭhan khawh nakhnga hruaitu in hruaitu vial hruaimi vialte hna ka Pathian Bawipa ti hna luangah lunglawm tein kan luanpi ṭhan ko sawh ti zaangfah kan in nawl. Kan pastor le ca zongah thlacam kan duh. Dawtu Pathian Bawipa Satluang le innchungkhar ah hin aw ka pa luan ciami caan ah damnak na pek hna bantukin a ra lai dingmi zongah ka pa nangmah nih damnak kan pek piak hna. Taksa thinlung thlarau damnak tlung hram ko seh. An innchungkhar ah hnangam daihnak tlung hram ko seh. An hermi chaw le va vialte ah ka pa an zan Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko hna sawh ti zaangfah kan in nawl. Culawng hmanh si lo na dum chung rian na ṭuan tikah hin ka pa aw minung a si bantukin zawtnak le fahnak zong tampi an tong ko lai. Hi lio caan zongah ka pa ṭhawnnak Jesuh nangmah ṭhawnnak na thisen in cawkmi na fale innchungkhar nih hin ka Pathian Bawipa lungdong lo tein Khrihfabu an hruainak cungah lawmhnak kan chim. Dawtu Pathian nangmah nih lam hruai ṭhan rih hna law an innchungkhar an fanu an fapa vialte sin ah aw ka pa nangmah daihnak hnangamnak tlung hram ko seh. A hermi Bawipa nangmah nih khua khan piak hram ko hna. An chuan va vialte hna zong ka Pathian Bawipa nangmah sinin an hmuhmi zong ka pa lunglawm te hin aw ka Pathian Bawipa nangmah thangṭhat nun an neih kut le ke zong hi ka pa nangmah pekmi an si. Aw himnak na pekmi an si. Kan nunnak nihin ni tiangah himnak na pek tiin kan pastor le innchungkhar nih nifatin tein in thangṭhatmi hi ka pa hruaimi vialte hna kan i lawm tuk hringhran ko. An innchungkhar ah Thlarau Thianghlim nangmah nih an thluachuah cu van ruah hang bangin surter hram ko sawh ti zaangfah kan in nawl. Cu lawng man si lo mangte zong ka pa. Na rian thiang ṭuan ding in aw ka pa nangmah nih lam na hruai na khaukhih cang. Dawtu Pathian Bawipa mino a si bantuk in a ruahnak a thazaang ah ka pa nangmah nih na hman lo ahhin cun aw ka pa a minung sinak in cun aw ka pa a har te ko lai. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah rian ṭuan hi zeitik caan hmanh ah lungtho thanuam te nai timmi a si i aw ka pa thangṭhat awk tlak Pathian nangmah kan ngeih caah ka hna a ngam ko. Ka nunnak Bawipa nangmah cu in thangṭhat sehlaw lunglawm tein ka caan hi kan pek a ti zungzal khawh nakhnga Mangte ca zongah thla ka campiak a si. Mangte sinah hnangam daihnak tlung hram sehlaw taksa thinlung thlarau damnak tlung hram ko seh. Dawtu Pathian Bawipa tu caan ah hin kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu nih a herh bantuk in pastor dang zong Bawipa kan herh ṭhan rih. Sihmanhsehlaw ka pa a ṭha bik in nangmah nih lam na hruai i aw ka Pathian hi Khrihfabu caah hin pastor zong Bawipa na kan pek ṭhan lai ca zong a lawmnak kan chim a si. Kan i lawm tuk hringhran ko. Hi Khrihfabu a dirtu cu nangmah na si bantuk in a ra lai dingmi caan ah rualrem te le Bawipa pakhat le pakhat i theihthiamnak he aw ka Pathian hi Khrihfabu hi kan dir khawh nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah kan in sawm. Kan Khrihfabu chungah dam lomi vialte ca zongah thlacam kan duh. Nangmah nih ka pa an zawtfahnak vialte ah le an dam lonak vialte chung zongah hin ka pa nangmah nih na umpi hna i nihin ni tiangah thihnak thlan khur chungin luatnak na pek hna. Ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi pin lei zongah nangmah nih lam hruai ṭhan rih hna law sibawi dak ṭha te hna nih si an pekmi vialte hna hi damnak aan hman khawh nakhnga ca dingah Thlarau Thianghlim nangmah nih umpi hram hna. An i thlopbulnak vialte thluachuahnak kan pek piak ko hna so ti zaangfah kan in nawl. Culawng hmanh silong kan fale siang na kaimi vialte ca zongah thlacam kan duh. A luan ciami vialte ah ka Pathian nangmah nih lam na hruai hna i a zumar vialte le thi le launak meithal kuanfang vialte chungin luatnak na pek hna i ṭa le hramnak chungin luatnak na pek hna i ka Pathian Bawipa tu chun ah cun lawmhnak kan chim. Nangmah lamhruainak thawng na si. Kan fale vialte hi na min in thluachuahnak ka pek hna. Daihnak thluachuah ka hampiak hna i luatnak thluachuah ka hampiak hna. An pawng len kam ah misual mi kut chungin luatnak kan nangmah nih na pek hna bantukin a ra lai dingmi caan zongah ka pa kan fale siang na kaimi vialte hi aw ka pa nangmah nih kan zohkhenh piak ṭhan ko hna so ti lawmhnak kan ka pa na sinah zaangfah kan nawl ṭhan. Culawng hmanh si loin ka pa kan Khrihfabu pin i aw tung bantukin ai tlaihmi la dirpi mi mission rian a ṭuan dingah tiin ka pa hmun kip ah aw Bangladesh in Kawlram ah ka pa an thlahmi minung vialte fanu fapa sinah ka Pathian Bawipa nangmah nih lam na hruai hna i nihin ni ah cun ka pa minung an kar cang i ka pa na cungah hin kan i lawm. Vawlei cung caan tawite nun chungah hin aw na rian thiang a ṭuanmi hi lawmhnak an neih i aw ka pa minung tling ah na ser hna i harnak an ton lio caan zongah ka pa nangmah nih cun lam na hruai hna i din ei aw ka bau lo tein na chiapiak hna i na bia an chimnak zawn zongah ka pa thing le lung a biami vialte thlarau a tlaumi vialte hna caah tiin lungsau hnangam tein ka pa nangmah nih lam na hruai hna ca lawmhnak kan chim. Dawtu Pathian Bawipa hi chungah hin thinlung dihlak in na rian na ṭuan khomi an si khawh nakhnga zaangfah kan in nawl. Culawng hmanh si loin ka Pathian Bawipa kan Khrihfabu ka pa ceunak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah cun na rian thiang ṭuan lawnglawng le mission rian ṭuan i tampi in ka pa na ram kaunak dingah thlaici a tumi hi ka Pathian Bawipa hinak le tappin theipa ṭhan chuah khawh nakhnga ca dingah chimtu le fanu fapa vialte sinah na thluachuahnak tlung hram ko seh. Dawtu Pathian Bawipa kan Khrihfabu chungah nau a pawimi vialte hna zong kut le kam tlamtling tein fanu fapa dawdaw na kan pek te ka pa lawmhnak kan chim a si. A ra lai dingmi caan zongah fanu fapa kan hmu lomi nupa chungah ummi vialte hna zong kut ke tlamtling tein kan hmuh khawh nakhnga ca dingah nu le pa zong ka pa nangam lungdai te nangmah nih na chia hna i aw ka Pathian sibawi dak ṭha te hna nih an zohkhenhnak cungah ka pa nangam lungdai tein tik le cu caan thlapa thlakua chungah ka pa nangmah nih fanu fapa ṭha kan hmuhter ṭhan ko so ti zaangfah kan nawl. Culawng si loin ka pa a nei rih lomi zong nih an nei khawh nakhnga ca dingah na kut chungah hin kan in chan. Dawtu Pathian na ṭha i na ṭha hringhran. Min Minung hmurka nih a tlinh lo o ka pa. Lawmhnak chim lawnglawng hi kan leiba lian bik bik mi a si ko i aw ka Pathian Bawipa damnak na kan pek mi ha sunglawi tuk ka ti. Ka pa nihin ni ah hin aw na fale vialte hna nih hin thangṭhat awk tlak Pathian kan in thangṭhat i dawtu Pathian Bawipa kan thinlung dihlak in kan thazaang dihlak in kan ruahnak dihlak in nangmah he kan in thangṭhat ṭhan khawh nakhnga ca ding ah ka Pathian Bawipa rian na ṭuanmi vialte zong nihin ni tiang kut damnak na pek hna ka pa kan i lawm. Company ṭha ṭha na kan pek, business ṭha ṭha na kan pek, ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi chungah hin kan i lawmnak lawng si hlah seh, nangmah mui kan in hmuh khawh nakhnga ca ding ah cun na sin i kan hmuhmi hi ka pa nangmah thawng na si tiin ka pa hi Khrihfabu caah tiin nangmah sinah peknak nun zong hi ka pa tampi kan neihter ṭhan rih law kan i lawmhnak bik cu ka pa nangmah sin lawngah si ko seh. Kan kutke damnak zong ka pa nangmah sin lawngah si ko seh. Nihin ni tiang lununnak na kan pekmi zong hi nangmah sinah phan ko seh. Kan i lawm tuk hringhran ko tiin Khrihfabu caah ka pa kei nih ka chim khawh tuk ka Bawipa nangmah sinah hin ka apmi vialte hi a ṭha na ti ning ka cohlan piak ko sawh tiin thinak tho ṭhan mi na fapa Jesuh min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Bawipa bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si ka hngal. Lawmhnak in a ka khatter, ka lung chungah thlarau in hnangamnak a ka pek. Bawipa bia cu a nung a ṭha, kan nih har kan in har deuh. Pathian thawchuah hnawhmi a si. Ding tein nunnak caah cawnpiaktu ṭha si lam ding hmuhsaktu si. Kan nunnak ca rawl thawmi Bawipa bia thiang. Sazuk nih rial tidai cu a ngei bantukin ka nunnak nih Bawipa bia cu a ngai. Vawlei ro nih rial tidai a hlam bangin ka thlarau nih Bawipa bia a hlam. Bawipa bia cu a nung a ṭha, kan nih har van in har deuh. Pathian thawchuah hnawhmi a si. Ding tein nunnak caah cawnpiaktu ṭha si lam ding hmuhsaktu si. Kan nunnak ca rawl thawmi Bawipa bia thiang. Vanrial ruah nih thing le ram an in noter bang, ka nunnak cu Bawipa bia nih a cawn. Nunnak caah ti le rawl a herh bangin, ka nunnak ca rawl thaw bik a si. Bawipa bia cu a nung a ṭha, kan nih har vai nak in har deuh. Pathian thawchuah hnawhmi a si. Ding tein nunnak ca. mino hna Hlaremhnak in caan a kan hmanpiaktu mino hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Siang nan kainak ah siseh, rian nan ṭuannak ah siseh, a hruaitu hna siu pakhat cio nan nunnak ah Bawipa nih thluachuahnak an pe chin lengmang ko hna seh. Hmailei ah hi bantukin Khrihfabu caah lungthin a hliphlautertu si zungzal ko u. Amah Pathian sunparnak ah hmang chin lengmang ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh. Cu lawng si loin atu thawngṭha a van chim hin kannih cunglei hi awṭhumi hi kan van ṭum te hna lai i ka khan hika in a tanglei kha Siatluang nih amah nih caan zong a van peh lawlaw te lai. Atu tiang Pathian zaangfahnak lamhruainak thawngin a hramthawk in hlasak in siseh, thlacamnak in siseh, kanmah le sining cio in tanglei in siseh, cunglei in siseh caan a kan hmanpiaktu nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Pakhat cio hmailei zongah hi bantuk te hin caan kan tin tikah khin tolh lo tein a hmang khotu si zungzal hna u sih ti zong kha van in sawm hna ka duh. Atu caan cu Sia Reverend Dr. Van Nun Tluang le Thiang Thlarau sawmnak ah kan zatein kutbengnak in sawm hna u sih. Caanṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah minung tampi biakinn khat in a tlang thiang ah rak chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha hmasa van chim ta ka duhmi si. Cu ve bantukin tuchun hi kan chairman nih thawng a thanh dih lunglawmhnak a chim dihmi kha ka van i rinh ko lai i cu ve he rualrual in hika ah kan Khrihfabu nih kan sunhsakmi kan sunlawihmi mino pastor zong tuni ah tlamtling tein thlacampiaknak kan neih ve lai ca zongah khan kan i lawm i hika ah siamang te cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha kan i sawmnak kan i halnak na kan cohlan piak caah kan i lawm ti te kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Kan mino hna mino pastor nan rak hlam tuk i a si rua tuni cu nan i dawh kun nan angki le nan i thuam ning zong van i dang deuh nan hla zong ai dang deuh le khuaruahhar ngai si ti kha van chim ka duhmi si. Nan i manh lo ngai ko nain hla ṭha ṭha na kan sakpiak Pathian thangṭhatnak hla na kan sakpiak i kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si. Hika biakinn chungah a rami si u sih online a kan zohtu kan Khrihfabu nan dihlak cung zongah kan i lawm. A si khawh ahcun thawngthanh bantuk tein thaizing zan hi lamhlat member tete hi Zoom in thlacam ṭinak kan nei te lai ti te kha a thanh zong kan thanh cang hna i lamhlat ummi nih rak lut cio te u nazi pariat ah ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Hi tuzing caan ah hika kan i thim kan hnulei zarh ah kan i thim i meeting zong a tam ngai. Nan i manh lo taktak pakhat le pakhat mithar mihlun nan van i thleng hna i zarhkhat chung cu kan biakinn hi a cawl sup ko zanlei sang paoh cu CCSO nih le kan hnulei thla khan hika biakinn ah hall ah an cawl sup i tutan zarh cu kan biakinn hi a hlunghlai ngaingai ti te kha van langhter ka duhmi si. Kha bantuk tein hmailei zongah biakinn hi sunhlawih hna u sih law Pathian caah si ko seh ti te kha van chim ta ka duhmi si. Hi tuzan lei caan ah kan dihlak in i ruahṭi hna u sih tiah kai thimmi tukum kan tlangtar te kha chim khawh kai zuam lai i a cheu lawng zong ka chim ṭhan te men la. A cheu lawng ka chim zong le a cheu lawng a chim ka ti te ko a hnu zong ka peh ṭhan te lai la mu. Johan Thawngṭha dal 15 relnak 12nak te kan tlangtar te kha si lai. Cun Johan Thawngṭha lawng si loin Johan cakuat pakhatnak dal linak relnak pasarih in pahra ka van rel lai i, Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u. Pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si. Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si: A Fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kha nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a Fapa kan sinah a run thlah hi a si. Tunai kan tlangtar a simi Johan dal 15 12nak te. Kei kan dawt kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat i daw u. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Misual a kan daw i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan tiang kan nunnak lam na kan hruai i thluachuahnak na kan pek, damnak na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. ECBC Khrihfabu zong zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat in maw Bawipa hi na kan dawt i na tlang thiang ah na kan chuahter i nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam na kan hruai ca zongah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zongah hi na bia thiang i ruah kho dingin maw Bawipa na sin i thlaza cam kho dingin caan ṭha kan hmuhmi zongah na Thiang Thlarau thiang kan umpi law, hi na bia kan i ruah dingmi zongah kan hmur kan ka kan lei kan dang siseh, maw Bawipa kan theih khawh nakhnga kan hna zong kan onpiak law, cuticun pakhat hnu pakhat ai dawi ai hriami kan si khawh nakhnga le na bia hi a thei khomi kan si khawh nak lai na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Tukum hi kan tlangtar hi pakhat le pakhat i do usih ti si. Atu i kan hlaruai a simi nih nikum kum hmasat ah thawngṭha rak chim i cuti cu ka lung ah chuak ngai. Kan van thim bak khan zei ruangah ti ahcun dawtnak kong hi kulpit cung in kan chim i inn ah kan i daw ṭung lo i kulpit hna kan van i ṭhial vir sual lai maw ti ka phang ngai le kulpit cung lawng i dawt i inn i dawt lo hna hi a um ngai le dawtnak kong zong hi van chim zong hi ṭih a um ngai le kan nu hna ka chim khawh cangka in zanlei sang i kulpit ah kan pem la tiah a ti ve sual ahcun ti khi ka phang ngai le tuzing ah khan mipi nan hak lu ah khan Roland a hong le a van ka zoh i zeidah ka van ti i, ha, you're getting older van ka ti le kai lawm ngai te. Sophia pa rak lut i, ziah nan inn pawng cu dap matla a ka ti i, hi ka lu hi dap hong tla le nan nih nan inn nan rat ah dap tla cio dek maw ka ngal lo. Hi ka lu ah dap tla mi hi a lo kho rih lo le tu hi Roland zong nih a van ka hmah thah ngai. You are getting older a van ka ti le kai lawm ngai te ti te kha van chim ta ka duhmi si. Hi kan chim bantukin Johan thawngṭha hi hika Johan amah a zultu nih a ṭialmi a si i Pathian salpa a si. Johan thawngṭha nih hin Pathian cu zeitindah a hmuh ti ahcun Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si ti kha a hmuh i bia cu Pathian fa a si, Pathian a si ti kha a hmutu a si. Cucaah cun Bible study kan ti lai maw? Cu ah hin Bible ca kan rel ah hin Johan thawngṭha hi rel hmasat u law ti khi a kan cawnpiak tawnmi si. Zei ruangah ti ahcun minung kan si i zumtu kan va si pek ah si lo pek ah minung nih kan interest ngaimi kan seiwunsa ngaimi theih kan duh ngaimi hi zeidah a si ti ahcun Pathian kong hi si. Cu Pathian kong cu hi Johan Thawngṭha nih hin a hramthawk tein a langhtermi khi si. Thawngṭha kan rel tikah anih cu zeitindah ai ṭial ti ahcun a dang in introduction khi a thawk hnga. Sihmanhsehlaw Johan Thawngṭha cu a van ṭial hmasa bakin bia a um i cu bia cu Pathian a si tiah a van ti colh tikah hin vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um ee tiah a ti. Cu bia cu mi zeidah a si ti ahcun Pathian a si tiah a ti tikah hin i Pathian cu zei bantuk dah a si ti kha aho paoh nih ruahmi le theih duhmi hi a si. Pathian nih cun van le vawlei a ser i minung zong hi a kan ser ti kha aho paoh nih zumtu nih kan zumhmi a si. Cucaah cun Pathian cu hi tluk i minung hmanh a fimmi, a thiammi, ai dawhmi sermi cu mi zeidah a si hnga ti hi ruah lo awk khi a ṭha lo. Cucaah cun Pathian kong hi seiwunsa ngaiin a ruatmi an si. Hi Baibal ca hi a rel zong a nuam i rel huam ding te zong a si ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin kan tlangtar ah kan chim bantukin pakhat le pakhat i daw tiah a kan ti. Tuchun caan ah kan biakmi kan Pathian hi dawtnak Pathian a si. Van le vawlei zeizong vialte sertu Pathian a si. A kan khamhtu Pathian a si ti kha hi kan thinlung nih kan hngalh cia dihmi a si. Cu ve bantukin Johan cakuat ah a van langhter ṭhanmi cu ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw. Nang le kei pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak ding ahcun zeidah a hau ti ahcun Pathian kan theih hmasa hau. Pathian dawtnak hi kan hngalh hmasa hau. Tuchun ah tuchan ah Pathian a thei lomi dawtnak a ngei lomi tampi an um cang. Cu dawtnak kan timi cu zawnruahnak kan ngei lo i i tlaihchannak kan nei lo i cu i tlaihchannak kan ngeih lomi cu atu ah hin pakhat le pakhat kan i theihthiam ti lo tikah kan i hngalhthiam ti lo tikah Pathian dawtnak kan hngalh lo tikah cun mi nunnak lak zong hi a ol taktakmi si. Atu lio ah vawlei cungah kan theih lengmangmi mi nunnak ai lami tampi an um zei ruangah ti ahcun Pathian dawtnak an hngalh lo caah a si. Cucaah cun ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw usih tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si tiah a ti. Pathian fa an si i Pathian zong kha an hngalh le ti. Pakhat le pakhat ai dawmi cu Pathian fa an si. Nang le kei tu chun caan ah tuni ah Pathian fa kan si nakhnga Pathian fa kan si ahcun Pathian hi kan hngalh. Tahchunhnak ah ka chim a si ahcun hika nu le pa vial kan si, fale a neimi kan si. Kan fale zong nih kan nu le kan pa, nu le pa cu an hngalh hna i na nu le na pa hodah an si ti hi a thei lomi nih cun hal hna lai nain khoika kal zongah ihbu zongah hngilhbu zongah nu le pa cu kan hngalhmi hna si. Zei ruangah ti ahcun a kan hringtu kan nu le kan pa an si. A kan cawmkengtu kan nu le kan pa an si. Cucaah cun hngalh loin kan um lo, theih loin kan um lo. Kan lau tuk lio caan zongah ka nu e kan ti, ka pa e kan ti kan hlam hna. Zei ruangah ti ahcun cucu kan hngalh hna caah a si. kan theih hna caah si hmunkhat te ah a ummi kan si caah cucu kan hngalh. Cucaah cun Cathiang nih a ti vemi cu pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh tiah a ti bantukin nang le kei tuchun caan ah kan biakmi kan Pathian a nungmi Pathian hi nang na hngal taktak maw ka hngal taktak maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Van i ruat hna usih law van i hal hna usih law kan nunnak ah hin Pathian a hngal taktakmi kan si maw? Pathian a hngalmi kan si lo ahcun nang le kei kan tlangtar ah ummi pakhat le pakhat i dawt hi a har ngaingai dingmi khi si. Pathian sinin a rami dawtnak a si kan chim lengmang. Dawtnak kan timi hi kanmah in dawt khawh a si lo i zei he dah a khah ti ahcun God attribute timi cu theological word a simi theology in a rami attribute in a rami si i cu attribute kan timi chungah cun tampi Pathian a sinak hi a um i cu chungah cun ai tel vemi hi dawtnak hi si. Cu dawtnak cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek tiah Johan thawngṭha ah kan hmu i hi Johan cakuat zong nih a van nolh ṭhanmi cu fapa ngeihchunte kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai tiah a ti. Cu ve bantukin Pathian nih hin minung hi a kan dawt hringhran caah, a kan tlaihchan hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pekmi hi Pathian sinin a rami dawtnak a si. Cu dawtnak cu nang le kei pakhat le pakhat kan innpa chakthlang, kan pawng i a ṭhumi, kan inn kiangkap a simi hi pumpak nih kan i dawt hi hika ah a kan cawnpiakmi a si. Cu ve bantukin Jesuh nih a timi cu kei ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat rak i daw u. Pakhat le pakhat rak i zawnruat u, pakhat le pakhat theihthiamnak rak nei u ti hi a kan cawnpiakmi si. Tukum zongah kan Khrihfabu ah ai daw deuhdeuhmi, ai tlaihchan deuhdeuhmi kan si lai ti hi zumhnak zong ka nei. Tukum ah pakhat le pakhat i daw usih tiah tlang kan tar i tlawmpal ah thlathum le thlali kan kal in pakhat le pakhat i dawt loin he tiah kong i ceih i a Khrihfabu hna tahchunhnak si aw i ṭhen phut cu si law khakha kan tlangtar nih a chim duhmi a si lo. I Khrihfabu ṭhen hi a har ngaingai a laklawh taktakmi khi si. Keimah zong ka ton ve cang i tuan deuh ah hika ummi zong nan ummi tlawmpal te van langhter ka duhmi si. Khrihfabu ah atu ahcun nuam hniakmak tein ai daw cikcek tein khua kan sa i rawl kan ei ṭi hna, ti kan ding ṭi ko hna, rianṭuannak cio zongah kan i zawnruat hna i rawl zong kan i put kemh hna i hmunkhat te ah kan i dinh caan ah khin e ai dinmi kan hmuh a si ahcun kan va fuh hna i thatho taktak in rawl ei ṭi khawh a si. Asinain Khrihfabu ai ṭhen sual i kan i dawt lo a si ahcun cutluk i ai kommi kha Khrihfabu a van i ṭhen ahcun pakhat pa kha khatalei ai ṭhenmi kha rawl a rak ei si ahcun kan rawl einak thamin bu kan ti lai cu kan i funhmi hmanh kha chuahpi ti loin a hnu ah ei i rian va ṭuan ṭhan i a hnu ah hong chuah khi a ol temi si. Amah he ṭhut duh lomi tampi an um cang. Kan i chawn sual lai timi tampi an um cang. Ka chim duhmi cu pakhat le pakhat i dawt lo kha ka chim duhmi si. Kan i zawnruah lomi kha ka chim duhmi si. Cucaah cun hika ah Pathian dawtnak le hi vawlei dawtnak hi tlawmpalte van langhter ka duhmi si. Pathian dawtnak cu zeitindah a si ti ahcun Mirang nih supernatural tiah a ti i Cucu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek i nang le kei hi zungzal nunnak kan neih khawh nakhnga ding ca hi a si. Cucu supernatural a si. Hi tabawuahnak in thil a cangmi nak leng in Pathian nih a kan dawt deuh ti hi hika ah hin a langhter. Khattelei kan chim ahcun taman normal nakin a sang deuhmi dawtnak khi si. Cu dawtnak in cun Pathian nih hin minung hi a kan dawt tak i cu a kan dawtmi ahcun hika minung kan i dawtnak tu hi cu phunli tein van langhter ka duh i minung i dawtnak cu zeidah a si ti ahcun ruang ngei in ai daw tawnmi hi kan si. Minung kan i dawtnak cu ruang a um tawn. Ai dawh ruangah a si kho, a rum ruangah a si kho, cun kan thinlung ai khah deuh ruangah a si kho, kan mit nih a hoih deuh ruangah a si kho. Ruang nei hin minung hi kan i daw tawn hna. Tu ah hin Laitlang ah a va tlungmi nan um men lai i Laitlang tlun ahcun rawlhrawn kotu tampi nan nei lai. Zei ruangah ti ahcun American tlungmi nan si caah. Zeitluk i arsa a man fah ko zongah an thah lai i an i pek ko hna lai. An ui hrimhrim lai lo. Zei ruangah ti cun minung i dawtnak, i zawnruahnak kha hihi rawlhrawn ka ko a si ahcun thil pakhat khat a ra ṭhan te kho men timi ruang nei khin i dawt khawh hi a si. Minung kan i dawtnak cu ruang a nei. Cucu conditional love tiah an ti. Cu a pahnihnak cu zeidah a si ṭhan ti ahcun minung kan i dawtnak cu kap hnih a um. Atu nai ka chim bantuk te khan keimah nih ka dawt ve ahcun a ka dawt ve lai ti khi kap hnih in two sided kan ti lai cu kap hnih in ai dawmi minung kan si. Hi Bible siang kan kai lio ah kan siapa pakhat hi a hawile nih lakphak ti kan ding lai tiah an sawm i Khah siapa lakphak ti kan i dangh lai tu ni cu ra law lakphak ti kan ding ṭi lai an ti a huam lo. Ra ko nangmah nih phaisa pek a hau lo. Kanmah nih kan pek ko lai kan i dangh ko lai an ti zongah ka huam lo ti. Tuni nan ka dangh ko lai nain thaizing kan dangh hna lo, kiptu kan dangh hna lo ahcun nan ka huat lai ti. Mi lakphak ti dangh zong a duh lo, amah nih dangh zong a duh lo. Chim duhmi cu minung kan i dawtnak hi a caan ahcun lakphak ti kan dang ko hna nain a thaizing ah ka dang ṭhan seh ti thinlung a neimi kan si. Cucu minung i kan i dawtnak hi a si ṭheo tawn. Cu lawng si loin hika minung kan i dawtnak hi rihma a um tawn. Cu rihma cu nang le kei nih minung kan sinak ah hin zungzal in a um ṭheo tawnmi dawtnak khi si. Cu lawng si loin minung kan i dawtnak cu zeidah kan nunnak ah hei um ṭheo ti ahcun minung dawtnak cu mah kung cung i huih hi si. Cu kanmah le kanmah leikam lawngah ong ka daw hna seh, mah nih dawt hmasa si loin kanmah ong kan daw hna seh ti khi ai huihmi hi tampi kan um. Cucaah cun minung kan i dawtnak hi zei he dah ai lo tiah an chim tawnmi cu khi vaituhmui kan ti lai cu. Suahlek si loin vaituhmui he minung kan i dawtnak hi ai lo tiah an ti ṭheo. Vaituhmui tu cu vawlei kan cawh ahcun kanmah lei ah hui a si. Suahlek tu cu kan sawh i a leng ah kan hlonhmi khi cucu mah lei i i huih khi minung i kan i dawtnak hi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu lawng si lo hika Bible ca kan hmuhmi hi minung kan i dawtnak cu an chim lengmangmi van nolh ṭhan ve ka duhmi cu a pakhatnak ah hika ah an chim tawnmi cu storge an ti. Cucu dawtnak cu zei he dah ai khah ti ahcun hi taksa i kan i dawtnak, kan feeling kan i dawtnak, kha bantuk i dawtnak kha hika ah Greek nih hin storge tiah a ti ṭheo i cu bantuk i ai dawmi, ai zawnruatmi hi kan si lengmang ti kha hika hin a langhtermi si. A pahnihnak ah eros tiah Greek nih a ti i cu eros dawtnak cu zeidah a si ti ahcun minung kan si i kan thisa duhnak kan thisa duhnak i ai dawmi hi tampi kan um. Mithmuhnak in khattelei kam kan chim a si ahcun taksa duhnak i ai dawmi hi ai hlammi hi cucu dawtnak cu kan si ṭheo ti kha pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak ah filio an ti i cu filio cu tuchun ah nang le kei hawikom kan nei cio i cu hawikom i dawtnak khi a chim duhmi si i filio tiah an ti. Cu kan i dawtnak zong cu tuchun ah hin vawlei cungah thil sining a hong ṭhang a hong ṭhang i cu hlan ah cun pa le pa kan rak i kom hna i nu le nu an rak i kom hna i cu pa le pa rak i komhmi zong cu tuchan ah cun zeitindah a um ti ahcun pa le pa zong hi zei in dah an i dawt khawh ti ahcun atu nai kan chimmi taksa duhnak tiangin ai dawmi hi tuchun ahcun kan um cang hna. Pa le pa si ah nu le nu si ah taksa duhnak eros in ai dawmi hi tampi tuchun ah hin kan hmuh cang hna i cozah zong nih recognize a tuah cang hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu lawng si loin Pathian nih a kan dawtnak taktak hi cu zeidah a si tiah cun agape love tiah an ti i cu Pathian nih unconditional love hi ruang nei loin a kan dawtmi cucu supernatural ti zongah an timi dawtnak in Pathian nih hin a kan dawt i cu a kan dawtmi cu tuchun caan ah hin nang le kei nih kan theih ve i cu Pathian dawtnak cu nang le kei nih kan tinco ve a si ahcun hihi a Pathian fa a simi zumtu cu kan sinak a si. Pathian fa kan sinak hi zei nih dah langhter ti ahcun dawtnak kan neihmi, pakhat le pakhat zawnruahnak kan neihmi, pakhat le pakhat tlaihchannak kan neihmi hi cucu Pathian fa kan sinak hi a langhtermi a si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei hika pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga, kan i zawnruah khawh nakhnga a hrampi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih a fapa ngeihchunte kha a kan pekmi nang nih na tinco ve i na cohlan ve i nunnak kan neih a si ahcun cu nunnak kan neih i kan i dawtmi hi Pathian kan dawtnak a langhtertu a si. Pakhat le pakhat kan i dawt hi Pathian kan dawt a langhtertu a si i tuchun caan ah hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi kan tlangtar ah kan hmuhmi cu kei ka nawlbia cu hi a si keimah kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat rak i daw ve u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei kan u kan nau siseh, kan hawi kan kom siseh, cun kan huatmi hna, kan dawt khawh lomi hna dawt hi Pathian nih a kan fialmi si. Cathiang nih a kan fialmi si i nang le kei nih tuchun thawk in tuni thawk in cucu ṭhanter hna u sih law kan nunnak ah kan i timhtuah kho lomi ṭhanter hna u sih law hmailei ah fong hna u sih law kan Khrihfabu ningpi in pakhat le pakhat ai dawmi kan si khawh nakhnga tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin tuchun caan ah hika ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi pastor thar zong kan nei i cucu tlawmpalte van langhter ka duhmi si a pahnihnak ah Baibal ca kan relmi Baibal ca Isaiah a ngan paruk a hme pariat ah kan hmuhmi cu cun Bawipa nih ahodah ka fial lai ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih keimah Kei nih keimah ka, ka kal lai, ka thlah tuah, tiah a ti. Cu ve ṭhiamṭhiam in vei ah kan hmuhmi cu Luka thawngṭha dal nganak kan hmuhmi cu relnak palinak ah bia a chim dih in Simon cu a thawh i tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u tiah a ti. Tuchun caan ah hin Bawipa nih a kan fialmi rian a um i Isaiah sinah ahodah ka fial lai? Bawipa nih ahodah ka fial lai? Ahodah ka lamkal a si lai? Tiah a timi kha Isaiah nih a theih tikah keimah ka kal lai, keimah ka thlah tiah ti bantukin tuchun caan ah hika ah siamangte zong Bawipa nih a fialnak Bawipa nih a fialmi a theih tikah keimah ka kal lai, keimah kai thawh lai tiah a ti khawhmi hi tuchun caan ah lunglawmh awk taktak a si. Cucu hi vawlei cung i amah ram kauhnak ding le amah sunparnak ding caah i thawh i fial hi a biapi taktakmi si. Cu ve bantukin zumtu kan sinak ah hin hika Jesuh Khrih nih Simon Peter kha a timi zeidah si ti ahcun a thuh deuhnak ah hei chep u law tiah a fial tikah Peter nih kan theih bantukin Bawipa zan khuadei pei chun nitlak pei hika hin kan hrawn cang cu. Kei cu hika ah ngatlaitu ah expert bak ka si. Ka theih tuk khan cu tiah a ti khawh men. Asinain Peter nih a timi cu Bawipa bia kha a van theih bakin a ngai i a nawl a ngai i e chep ko hmanh u sih law Bawipa bia pei si cu. Bawipa nawl hi ngai ko ning a van ti tikah cun a thuhnak deuh ah va kal law va chep u tiah a ti tikah cun Bawipa nawl Bawipa bia a simi tuchun caan ah kan theihmi hi nang le kei kan tuah i kan tuah lengmangmi si ko hmanh sehlaw kan ti lengmangmi si ko hmanh sehlaw thla fatin zarh fatin kum fatin kan tuahmi si ko hmanh sehlaw tukum tein Bawipa nawl hi ngai hna u sih law a thuhnak deuh ah hin kan cheh a si ahcun hika Peter le a hawile zong nih sur cu a thuhnak ah an hei thlak tikah nga tampi Bawipa nih a tlaihter hna i ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah nang le kei hika dawtnak kan neihmi zawnruahnak kan neihmi Pathian fialmi fanu fapa kan dihlak zong tukum kum thar ah atu ni in kan kal lai dingmi ni ah hin nang le kei Bawipa nawl ngai tein Bawipa nih tuah a kan timi te tuah i a kan fialmi te hi Bawipa keimah ka kal lai keimah ka ṭuan lai ti kha tiin hi a thuh deuhnak ah hin kan cheh i kan ṭuan a si ahcun hi Bawipa nawl kan ngaih a si ahcun hi tukum chungah nang le kei thluachuahnak tampi kan hmu lai i Bawipa nih a duh ningin a kan fial lai i pakhat le pakhat zong a dawtnak kan hngalhnak dingah ai daw deuh khomi, ai zawnruat deuh khomi, hmai ah a fong deuh khomi kan si ko lai ti te kha tuchun caan ah kan i forhfial khawh tawk siseh law kan i forhfial khomi kan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Siahcun kan program kan peh ko lai i kan program kan hman ning cu hitin a si lai. Bawipa nih a kan dawt i mino pastor kan kawlnak hi sau ngai cang. Bawipa dawtnak thawngin tuchun caan ah siamang te nih kan halnak van langhter ka duhmi si. Keimah nih ka van peh ko lai i.